Алтай аймаандағы Лукьяновка аалдағы ӧӧн школада прай 52 ӱгренҷі піліс алча. Пӱӱлгі хыйыннығ соохтарда Хакасияның ӱгредіг министерствозының паза Алтай аймааның ӱгредіг устаназының чарыдынаң соох 30 градустаң ас парыбысса, пасталығ класстардағы ӱгренҷілерге школаа килбеске чарир. 35-тең азыра полза, пастағыдаң тоғыс класстардағы олғаннарға ідӧк ибде халарға чарадылча. Анзы улуғ соохтарда олғаннар хазиин хайраллап халар пӧгіннең иділче. Лукьяновка аалда пу кӱннерде иртен тасхар кииннің сооғы 39-таң 40 градусха чит парча. Аның ӱчӱн неделя пасталғанда школазар ӱгренерге чағын чуртапчатхан олғаннар кил парғаннар. Кӧзідімге алза, пастағы класстағы алты паланың чарымызы ла школаа килген, аның пасхазы ибде халған. Іди пу кӱн ӱгретчілер 16 ла олғаннаң занятиелер иртіргеннер. Ӱгредіг улуғ ла кӧрілген синҷе 45 минута апарылған. Ырах чуртапчатхан палалар пӱӱн школаа килбееннер, школазар килер хорғыстығ, мин сағынчам, мындағ соохтарда. Олар чолда учуп парарға. Соохха тоғып парарлар. Тасхар пӱӱн піс школазар килчеткенде 40 градус полған. Школаа кил полбаан олғаннар электроннай дневник хоостыра апарылған уроктарны паза ибзер пирілген тоғысты піліп ал турғаннар. Школада сағам 18 градус чылығ, итсе кӧзенектер мында иргі. Оларны чыл сай кӱскӱде хысха чылғылап саладырлар. Соохта соох тібин, постың тоғызын толдырарға пеер хости аалдаң тӧрт кізі чӧрче, ол санда ікі ӱгретчі. Английский тіл апарчам. А мин чуртапчам Хонҷыхти аалда, Новороссийск аалда. Пістің хада чӧрчелер, минің хада чӧрче ещё пір ӱгретчі, Надежда Владимировна. Піс кӱннің узы чӧрчебіс автобустығ иртен. Ну, тоғыс соонаң идӧк автобустығ ибзер наныбысчабыс. Алтай аймаандағы Новороссийскай аалдағы школа паза олған сады пу соох кӱнде тоғынмаан, олғаннар ӱгренерге килбееннер. Алтай аймаандағы ӱгредіг устаназының чарадиинаң соох кӱннерде школаа 24 январьға теере чӧрбеске чарир. Аның соонда тасхар чылыбин парза, пу тус узарадыл парар.